Ndikhulupirira kuti ambiri mwa ife tinamvapo ndithu kuti ayi mfumu ndi anthu, kutanthauza kuti ukakhala mfumu ndiye kuti pamene kuti iweyo uli ndi mudzi kapena gulu la anthu limene iweyo umalitsogolera. Ndiye pano ndi pa Nyasa Voice Box, nkhani pano zimakhala za ndale, ufumu wabwino komanso ufumu otsatira bwino malamulo kapena kunena kuti politics, good governance and the rule of law. Ndiye pano tabwera ndi bambo Sir Charles Ben Longwe, iwowa akukamba ndithu nkhani ya ufumu. Makamaka akunena kuti anthu ndi amene amasankha mfumu komanso anthu aja akakwiya ndi amene sotu amachotsa mfumu. Ndiye iwowa ndithu akulongosola kuyambira mafumu a m'Baibulo achina Davide, achina Sauli, achina Solomoni, ndikumabwera ndithu kwathu kuno ku Malawi kuti kodi ufumu wachakwera ukuyenda bwanji, ukuchokera kuti ndipo ukupita kuti. Nkhani yako nthawi zambiri akufuna kuwadziwitsa apana kuti ufumu ukayiwala kumene ufumu wachokera ndi kumapanga zibwana kumachita matama, amene adakupatsa ufumu amatha kuutenga. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani yokhudzana ndi ufumu, makamaka ufumu wa kwathu kuno ku Malawi pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 7th of February 2025, and it happens to be on Friday, while my time says 45 minutes after 13 hours, which is quarter to 2 chigawo chimene chakumasana, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandireni motelomo kuno ku University of Hard Knocks, kumene timaphunzitsana zinthu zikuluzikulu zokhuzana ndi dziko. In other ways, kumene timayankhula zinthu zokhuzana timene pa chizungu amati country affairs, zinthu zokhuzana ndi dziko. Makosana chimene ndingayankhule pano lero ndi chinthu chona kuti chikhala clear, sitidusa mwambiri yayi. Ndichona kuti dziko ili ngati sili kuyenda bwino, anthu amasintha zochita. Ngati simukusintha zochita, nde kuti dziko sizayenda bwino. Chifukwa nthawi zina you might not know, simungadziwe kuti wakuya ndi ndani. Mwaona mikwiyo ya anthu imapangisa kuti zinthu zina zisayende bwino. I have been in the village whereby anthu ena ake kukwiya ndi ena ake mwina abwera kumudzi kuja, ndi abwera mwa matama kwambiri, nde kuchoka mwa matama, ndikwasiya anthu kumudzi kuja kudandaula yokukwera galimoto yawo ati akupita kuyenda mtunda 1 km ukapeza kuti galimoto ija yafa. Nde kuti zimathandiza kuti anthu amene unasiya mwachipongo aja awasiya atakwiya, atakhumudwa nawe, sana kuloze koma akwiya. Chifukwa cha chimenecho galimoto imatha kufera panjira, ulendo umatha kufera panjira, ntchito imatha kuthera panjira, chifukwa wakwiyisa anthu ambiri kapena wakwiyisa anthu amene sunayenera kuwakwiyisa. Mwina nthawi zina zimakhala chifukwa cha matama, kuzikuza ndi kuzimva kuti iwe ndiwe. Mwayiona ameneyo, taonapo anthu amatama mtunda wawo umene amayenda kuyenda waufupi kwambiri, kuchita bwino kuyenda mtunda waufupi kwambiri, matama ndikutha. Mupite m'Baibulo ku mafumu mukamve za ufumu wa Omuri ndi Zimuri. Omuri ndi Zimuri anali mafumu. Fumu inayi chifukwa cha matama inalamulira 7 days kusankhidwa kukhala mfumu ndikulamulira, koma 7 days yokha chifukwa cha matama ndikuchotsedwapo nzake ndikutenga ufumu uja. 7 days. Omuri ndi Zimuri. Muchite browse pa internet panupo, mungochita Omuri ndi Zimuri, King James Version ikupasani za Omuri ndi Zimuri. Olompite ku mafumu mukafufuze ufumu wa Omuri ndi Zimuri. Mungoyambira pa 1 Mafumu chapter 12, 13, 14 kumapita uko. Mukapeza kuli mafumu achina Asa, mukapeza mafumu kumene kuja achina Rehoboam, Jeroboam. Kuchoka Solomon mukapeza Rehoboam, Jeroboam, mukapeza mfumu Asa, mukapeza mfumu ndani uyo anakwatira Jezebel. Mukapeza mafumu, mukapita patsogolopo mukapeza mafumu awiri amenewa, Omuri ndi Zimuri.
Mmodzi mwa mafumu amenewa adalamulira 7 days chifukwa cha matama ufumu udathera pamenepo. Mfumu Asa inaliopa Mulungu, inalamulira nthawi yayitali. So let me tell you something. Ukakwiyisa anthu ufumu supitirira. Ukakwiyisa Mulungu ufumu sosupitirira. Zimenezo ndi zimene zinachitika ndi mfumu Sauli. Mfumu yoyambirira ya Israeli imene Mulungu adasankha yekha kumuza Samuel kamuzoza amene akhale mfumu. Anamuzoza. Atamuzoza opangatu kuti munthu akhale mfumu anali Mulungu. Koma ukapeza kuti nkuluja chifukwa cha matama ndi kuzimva ndi kuzikuza zimene zinachitika nzoti asanafunenso kumamvera amene anamuzoza ufumuwo. Ngani makhala poti amene anakuzoza ufumuwo ndi ndani? Ndipo iweyo kuyenera kumvera ndani? Pamenepo ndi pamene pamavuta maufumu a dziko lapansi. Amene amakuzoza ufumu amakhala ena, amene umakamvera pa ufumu wako amakhala ena. Ajana kuzoza ufumu aja umatenga ngati kuti useless people can't tell you anything, iweyo life goes on, zako zili bwino. Koma ikafika nthawi iso ngati yomweyi yona kuti anthu aja supana kufunikira kuzozeso ufumu uja upitirire, ndi pamene supano mayamba kumagawano ndalama kumapanga za chinyengo zimene sudachitepo chiyambire. Cholinga choti anthu aja akopeke chifukwa cha kakhobiri ukuwagawira kaja. Mwayiona imeneyo? Nemukapeza mafumu ngati mfumu Asa adalamulira, mfumu Sauli Mulungu adakwiya naye nakuzoza ukhala ndi mfumu, koma taona zimene wachita. Atauzidwa kuti akamenye nkhondo kwina ndipo akaphe zonenepa zonse ndi anthu onse kumene kuja, Sauli anabwerako ndi mfumu Agagi. Kumufunsa kuti mfumu Agagi inali mfumu yokongola ko basi, sakadayipha kumeneko. Anabwerapo ndi ng'ombe zonenepa, anabwerapo ndi nkhosa zonenepa, ziweto zonenepa, ndezimanga nazilira. Samuel anafunsa, ndikumva kulira kwa ng'ombe, ndikumva kulira kwa abulu akuti zonenepa zonse ndatenga. That is greediness. Anthu kwayika pa ufumu ndikumafuna zonenepa azinyamula iwo, zonenepa azitenga iwo, zonenepa azitenga. Ndi zimene zidalepheretsa ufumu wa Sauli umene Mulungu adamusankha kumulepheretsa kuti ufumu walephereka sizitheka apa. Samueli, tenga nyanga yako izaze ndi mafuta upite ku Benjamin mu nyumba ya Jese mmene mukapeza munthu wina ukamuzoze ufumu. Nde Samuel atenga nyanga yake kuzazamo mafuta, ulendo kupita ku Benjamini, ku banja la Jese. Kumene kuja anakampeza Jese akuti anakwali kuti, akuti ananga ndi awali apa. Anamba kumodzimodzi kumayesa kumuzoza, anamba Eliabu, chifukwa Eliabu anali chijayanti chodziwa nkhondo, chinyamata chokongola chachitali, akuti mfumu ndi imene. Kuti azizoza Mulungu akuti ayi, sinamusankhe na ameneyo iyayi. Mwayiona ameneyo? Mulungu amakhala very sensitive posankha maufumu. Amene ine sindidamusankhe, ndi chijayanti cha mphamvu zake uma sindachitani ine, sindachisankhe iyayi. Mpakana onse kutha, Mulungu kukana. Mulungu mpaka ufika poti pakuti ine sindiyang'ana kunja kwa munthu koma ndimayang'ana nkati. Mwayiona? Ineyo I don't go for an outward appearance because I'm not a man. I go for an inward appearance. Nkati mwa munthu ndimene ineyo ndimaona. Ndiye kunapezeka kuti onse anaja palibe mmodzi. Ndiye Samuel adafunsa kuti mulibe wina, akuti ameneyo ndiye pana kununkha ndowe, ameneyo ali kubusa akudyesa chani nkhosa, kuti muyitaneni sindikhala pansi mpaka amene abwere. Ndiye atabwera ameneyo dzina lake Davide ndi amene adamuzoza ufumu. And you know what? Ufumu wa Davide unakhala mpaka na ukalamba wake wonse. Ndipo David amachita kuchallenja, mukawerenge Masalimo 118 verse yake ya 17. David anayankhula mauna kuti kufa ine sindizafa, kufikira ndizalengeza ntchito zache za Yehova. Pachizungu kuti I shall not die but live and declare the works of the Lord. Chifukwa choti iye amayenda mu ndondomeko mukumvera Mulungu, sadafe mwansanga mpaka nafa ndi ukalamba, pajapo chita kumpezera abuthu atsikana okuti sanagonepo ndi mamuna. Ndikumantembenuza, tiatembenuzire kumadala,
ali tu mfumu pamenepo tiatembenuzire kumadala tiatembenuzire mpaka kumwali ali mfumu, anafa ali mfumu, anaikidwa ngati mfumu. Mwayiona imeneyo. Now let me tell you something. Ndionena kuti ufumu ngati wafika pokuti wayiwala kumene udachokera, ufumuwo wauyiwala kumene udachokera, umayamba kuyenda ngati zeze, umayamba kuyenda ngati anchona. Ukamba kuyenda ngati anchona uli mfumu, uziwe kuti zako zada, whether you like it or not. Mwayiona imeneyo. Zimene ndikuyankhulazi, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, being a man of God, knows very well kuti ndimene zimayenera kukhalira. Azimuli ndiwo muli modzi mwa iwo ufumu udatha 7 days. Sauli ufumu udathera panjira. Chifukwa chani? Anaphwanya ma protocols kuyiwala kumene ufumu udachokera, kuti udachokera kuti. Dzulo ndimamuyankha mbale wina, Nandi by his name, ndikumuza kuti my friend, there is one thing imene ife timayiwala. Ndionena kuti pakati pa anthu osankha mfumu ndi mfumuyo amakhala ofunikira ndi anthu amene amasankha mfumu. Chifukwa choti mfumuyo imachokera pakati pa anthu, ndipo anthu amapanga decision tisankhe awa akhale mfumu. Mwayiona imeneyo. Ndiye munthu uja akakhala mfumu ndiye amakhala nongati kuti ofunikira ndiye uja kusiya anthu amene adamusankha pa ufumu. Ndi zimene zikuchitika mu dziko lino la Malawi. Mukamvera ma audios ambuyo mwa 2 days 3 days abire malata akunena kuti tazipangani communicate ndi anthuwa, muzilumikizana ndi anthuwa. Upresident wa mtundu wanji osalumikizana ndi anthu. I quote that statement. That statement is so powerful. Ndi statement ya mphamvu, yoneka yonyozeka, yoneka kuti munthuyo mwina mumadana naye inde, koma that is very powerful. Zimene a Dr. Lazarus Makafe Chakwera pa 5 years alephera kuchita communicate ndi anthu, ndipo ndizosatheka kunena kuti now a period of 5 months akayambe kuchita communicate ndi anthu. Now you know what Dr. Lazarus Makafe Chakwera is doing? Chifukwa chona kuti alephera kupanga ubale ndi anthu mdziko muno amene adawasankha ndikuwayika pa ufumu umene ali, nde zimene akupanga zokuti ndrama zimene ali nazo siluzoti anazitenga kuti ndi zimene akumagawira anthu mudzimu mulilongwemo, kumapasa anthu ma 800,000 for what? That's not good governance, my brothers and sisters. A good government imaganiza kuti kodi anthuwa apangidwa oppressed party. Tikagule chimanga tichike mu Admark, chimanga chija anthu azigula mu cheaper. That's it. Mwayiona imeneyo. Distributing of money, finances in a country whereby that money has fallen so terribly shows poor governance. Zimaonesa kuti bomalo silili bwino. Chimene chocho muchidziwe. Mukasapita dziko lina lonse ndikupeza kuti zinthu sizili bwino. Maiko ena amagawa ndrama, of course South Africa ndi imene ndi Mandela Foundation imene amapereka kwa wina aliyense, mwana wina aliyense, and there is protocols imene machitika pamenepo. Pali ndongosolo labwino limene limachitika mepo. Ana obadwa kumene azilandira kena kake mpaka nafike 21 years. Pasapezeke mwana olephera school. Mwayiona imeneyo. Ndrama imeneyo mwana azipita ku skulu azikaphunzira, zofunikira zizigulidwa. That's it. Ndekuli azigogo amene amandira so ndrama amati pension ya azigogo, kadagwirapo ntchito kasadagwirepo ntchito, gogo aliyese amandira pension. That is ku South Africa. Pasapezeke gogo ogona ndi njala. Ayi kunoko kumalawi ndizachisawawa. Akupereka ndrama kwa anthu amene awazungulira nzina zote ngwapasa ndrama. That's poor. Imene maonesa kuti nthawi ya Kamuzubanda, even though he was a dictator, amatenga ndrama ukazika ku Sugar Company of Malawi, Sukoma, sindufuna sugar kwere mdziko muno. Kutenga ndrama ukapereka ku Liver Brothers, sindufuna anthu azigula sopo modula mdziko muno. Mwayiona imeneyo. That's how to run government. Ngati mutu wako okuyenda bwino ndimene zimayenera kuchitikira. So pano munthu akayiwala kumene ufumu wachokera, ainyache aufumu ama uvula. That's how my Bible tells me. Zimene ndikuyankhulazi ndi zimene Bible langa limandiuza ine.
olo wina wake atandifunsa ndinena kuti ndimene zimakhalira ndi protocol, it's a procedure mene zimakhalira. Munthu akayiwala kumene ufumuwo wachokera, ainiache a ufumuwo amauchotha. Kandi ufumu wa Satana njerekezi amauvula ufumu kuti achimwene kunoko sitipanga choncho iyayi, inuyo basi khani pansi zako zatha. Kandi ufumu wa dziko lino anthu akusankha, anthu aja akaona kuti iweyo ukuyendera yako amati si zimene tidakusankhirani tu bwana. Mwayiona imeneyo ufumu tikutenga khani pansi. Kamupite kwa Mulungu kumene kulibe kothawira makosana. Upite kwa Mulungu kumene ufumu udachokera kwa Mulungu matumpa kuti adandipasa ufumu ndi Mulungu, adandipasa ufumu ndi Mulungu makosana. Mulungu amautenga ufumu so terribly mochitisaso manyazi ndikupereka kwa mwana. Chifukwa chani? Chifukwa chona kuti iweyo wayiwala kumene ufumu udachokera, ndesukutsatira ndondomeko za ufumuwo ndi amene adakusankhira pa ufumuwo. Pakati pa iwe ndi okusankha ufumuwo paoneka kuti ubale palibe, ndefoti ubale palibe, ainiya cha ufumu amayenera kuti autenge aulande. Ndifake mumamva kuti afumu akuti ufumu uja aulanda apa sauje, samayendesa bwino ufumu. Mwayiona imeneyo? Samayendesa bwino ufumu. Afumu akuti angofa mosadziwika, samayendesa bwino ufumu. Mwayiona imeneyo? Mdziko muno mwakhala mukugwa kwacha since Dr. Lazarus Makafe Chakwera took over as a president. Zimenezo suzukuzana ndi Cyclone Fred. Mene Cyclone Fred amabwera mdziko muno kwacha ikugwa kale. Sizukuzana ndi COVID-19 because that is like a hiding place, a place of refuge. Po bisalirapo pakumakhala pamenepo. Mene Dr. Lazarus Makafe Chakwera amatenga dziko lino 2020 kuchoka mmanja mwa Professor Arthur Peter Mutharika kwacha yathu inali stable. COVID-19 yo ilipo. Mwayiona imeneyo? Ma disasters enawo alipo, zidalipo zimenezo, mavuto enawo alipo kwacha inali stable. Abwera Chakwera mu COVID-19 momwe muja kuyamba kugwetsa kwacha ndikumanamizira COVID-19. Nkati mo ndikubwera nkhondo ya Russia ndi chani dziko lija ndikapeza kuti ayamba kubisa laso kumene kucha. Mulungu ndikwachititsa manyazi dziko la Russia mkati mwa nkhondo ndikuwatumizira fertilizer gawira anthu ako osauka azidya chakudya akalimi kumunda. Chakwera kutenga fertilizer uja sadagawe kwa anthu. Moti ne Benlongwe ndikanakhala munthu wa ndrama ndikanachita dziko la Russia ndi Morocco. Kuna kuti tatiuzeni bwino musamati namize ifeyo ngati dzitsiru. Kodi fertilizer amene uja mudapereka kuti wachani ndipo adapita kuti? Kapena mudampasa ndani? Mudatinamiza kapena? Tikana apangira amenewo ibwere mu court nkhani. Timve bwino kuti fachani matitenga ngati zimbowa. Zoti muzitinamiza mwatipasa fertilizer, mukutenga fertilizer mukumpasa wina wake. If you are taking the donation ndikumpasa munthu mmodzi, don't say kuna kuti mwapereka ku dziko lonse la Malawi kwa anthu osauka. No. Mwayiona imeneyo? Nkhani ili pano ndi ya ufumu mabwana. Ufumu kakhakuti sukuyenda bwino pakati pa mfumu ndi anthu amene adamusankha. Anthu amene adamusankhawo ali ndi mphamvu yonchosa ufumu ndikupaseni zisanzo. Ine ndi Charles Benlongo chokera kuno ku University of Hard Knocks achimwene. 2008 president wa South Africa anali Thabo Mbeki. Kuli crisis ku Zimbabwe, ziko lonse likudziwa kuti ku Zimbabwe kuli crisis. Asadika anatuma Thabo Mbeki as a chair. Tapita ndi mukachite monitor situation ya ku Zimbabwe. Pamene ma Zimbabweans were flocking into South Africa ndikumagona machalichi kumagona miseu. Joburg yonse chaita sokonekera. Mwayiona ameneyo? Thabo Mbeki anapita ku Zimbabwe kwa alamu awo imeneyo malemu Robert Mugabe ndipo ananamizana kumene kuja ndikubwera ku South Africa akuti ndinali ku Zimbabwe kulibe vuto lina lililonse. Izi zinakuyisa aniyache aufumu
African National Congress ndi dziko lonse la South Africa kuna kuti this guy there is no leadership. You know what they did? Anamuza kuti step down baba. Kutasala 2 years kuti akwanise zaka 10. Kutasala 2 years step down. With that statement yaonesa kuna kuti there is no leadership in you. Tina kupasa utsogoleri ndife. Ndipo fatina kupasa utsogoleri ndife. Ifeyo a National Congress. African National Congress tikuti step down baba. Thabo Mbeki anachita step down ndipo ufumu wawo udathera pomwepo ndimene zidathera munthu wanzeru wa mabuku koma utsogoleri osemphana ndi wanthu nde adamuchotsa. Mwayiona imeneyo kuti atachoka menepo anayika Montlanke anagwirizira ngati ufumuwo ngati interim government kuti mpakana atifikise kuzisankho. Mwayiona imeneyo ndi Montlanke analamulira kwa 2 years kokha ndi kukhala pansi. Sadayimireso kuti apoti ndineyo mwakuti kukanakhala kumalawi kuno akanakakamira pampando poma adangogwirizira upresident ufa Thabo Mbeki ainiyaka ufumu aulanda. Ndimene kumapangika zisankho a Jacob Zuma ndikutenga so ufumu umeneuja kukhala president. A Jacob Zuma enda afika pena pake zatsamwanso zikuoneka ngati za corruption zimene zimachitika anthu ena amaziona. Gulu lomwe lija la African National Congress la chipani chawo chomwe linana kuti no baba izi sizimetida kusankhirani step down. Anachita step down kutasaso 2 years. Asirio la maposa angopulumukira nkamwa mwa mbuzi pang'ono chabe. Ndifuna ndikuwuzeni kuti ainiache aufumu akaona kuti mfumu tidasankha isi kutithandiza mdziko muno. The only option imene amakhala nayo ndikuchotsa ufumu wawowo. Mwayiona imeneyo? Nde anthu akayamba kunena kuti ufumu tifuna tiutenge tiubweze tichotse tisankhe anthu ena kuti azichita zinthu zofanana ndife. Ndi pamene sono mfumu ija yolakwa ija imene sikuchita bwino ija imayamba kumamanga anthu. Mwayiona imeneyo? Ndi zimene amapanga Dr. Isingisa Mzubanda. Ndi zimene akupanga Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Pano sindingachoke ngakhale mudandisankha ndinu mukandizuzula ine ndizikumangani. Ndi zimene zakhala zikuchitika mdziko muno. Koma ndifuna ndikuwuzeni kuti ainyacha ufumu ndi ainyacha ufumu akaufuna olo iwo utalimbalimba mwa mtundu wanje amautenga chifukwa ufumuwo ndi wawo anangokuvekani. Ndifake kumakhala inauguration tiyentikazoze ufumu aja tasankha aja ndi amakuzakuzoza ufumu wacha inyache aufumuwo. Wayiona imeneyo? Ndi mmene zimakhalira ndondomeko zake mabwana. Ndi mmene zimayenera kuchitikira. Communication pakati pa anthu ndi mtsogoleri ngati palibe mtsogoleriwo umachotsedwa umalandidwa olo kwa Mulungu kumwamba kwa Allah. Kumachitika zofanana zake zomwezo kulibe ufumu okakamira kuti uyiyayi. Ndezikanakhala choncho a Hastings Kamuzubanda aja akanamwalira ali mfumu be ya dziko lino. Koma chaini yache anati ayi si mmene zimayenera kukhalira mabwana. Ufumu utitenge ndi adautenga. Ndikuwapasa Dr. Bakiri Muluzi. Anthu sadali nawo vuto a Dr. Bakiri Muluzi zaka zawo zonse 10 ndikumaliza. Abakiri Muluzi aja ndikutisankhira mtsogoleri Malemu Bingwa Mutharika mzimu wonse mwamtendere. Amalemu Bingwa Mutharika atabwera anaonesanso mtsogoleri chifukwa amakana zimene akupanga Chakwera pano amana kuti ine sindingagwetse kwacha amene akufuna mdziko muno achoke. Mwayiona imeneyo? Ambassador wa ku Denmark adathamangisidwa within 24 hours. Move out from my country. Nyamuka within 24 hours usamuke muno. Ine sindingagwetse kwacha mdziko muno chifukwa ndikagwetsa kwacha tomato azadula anyezi azadula anthu anga azavutika. That's leadership. Yo maganizo kandi ma brains akuluakulu oyendesera dziko.
Ine ndi Charles Ben Longwe. Danani nane koma chilungamo changa chiyende ngati madzi makosana. Lero mundimve kuti ndikuti chiyani lero. Mwachifatse mwachidule. Profesa Bingu wa Mutharika adakana kugwetsa kwa chasinga chite nkomwe chifukwa ndikangogwetsa kwa cha imene anthu anga dziko munamene ndikwasogolera ine azazunzika kuopsa tomato amene azamugula modula amanama. Kodi anali chitsiru? Nkhulu amene jatu ofunika timpemphe Mulungu tindzutsa abwererenso. Chifukwa usogoleri wativuta mdziko muno tili ndi anthu amene usogoleriwo mulibe mwa iwo. Mwangokhala nkhope zokongola zooneka bwino, ovala masuti, ovala mataya redi, akamaoneka pali waliwali, koma mkati mwawo ndi mmene Mulungu amanena kuti ine sindiyang'ana kunja kwa munthu koma mkati Malawi. Kodi mkati mwa amene mukufuna kumusankha sopano mkati mwake muli motani? Ndilekeze pamenepo munali ndine Sir Charles Ben Longwe mwakoma nonse mukhale ndi tsiku lopambana. Thank you. God bless. God bless. God bless. Mwayona meneyo. Namba yanga ndi +2 65980 752284. Ndili ku Malawi konkuno kumuzi kwathu ndi kunkhara Bay. Ndikuti 0980 752284 ndi namba yanga imene pa WhatsApp ine Charles Ben Longwe. Ndili konkuno ku Malawi kusakatula chilungamo chiyende ngati madzi. Ufumu ukakanika ngati sukutheka ainiya cha ufumu amautenga. Kaya ndi Satana amatenga ufumu wachi, kaya ndi Mulungu amatenga ufumu wachi, kaya ndi anthu ufumu wa mautenga. Nanga sipalibe kugwirizana pakati pa inu amfumunu ndi amene adakusankhira ndifo ufumu timachita kusankha makosana. Palibe amazika ekha ufumu timachita kusankha. Nde ukasankha kuti ine ndi anthuwa ufumu wanga ndizingoyendesa ine ndi ananga ndi achibale. Apamene amene anakusankha si anako si achibale si ma friends yo ainiya cha ufumu aufuna. Chaka chino cha 2025 ainiya cha ufumu akuufuna. Ineso Ben Longwe ndikubwereranso pansewu. Ndanena kale kuti Zomba, ndanena kale kuti Blantyre, ndanena kale kuti Mulanje, ndanena kale kuti Mangochi. Ineso Ben Longwe ndikubwereranso pansewu. Ndikubwerera. Zikomo kwambiri. God bless you and have a wonderful day. Thank you. Thank you. Thank you.